Кӑҫал Раҫҫейре Япони, Японире вара Раҫҫей ҫулталӑкӗ пырать. Шупашкарти иккӗмӗш музыка шкулӗ те ҫак пулӑмран аякра тӑрса юлас темен. Кунта йӗркеленӗ уявра ачасем яппунсен ялавӗ ҫинчи хӗрлӗ ҫаврака хӗвеле ӑнлантарнине кӑна мар, тата нумай ҫӗннине пӗлчӗҫ. Кабуки – яппунсен театрӗ. Виҫ йӗркепе рифмӑсӑр шӑрҫаланӑ философиллӗ сӑвва хокку теҫҫӗ. Шупашкарти Воробьев ячӗллӗ иккӗмӗш музыка шкулӗнче Раҫҫейре Япони ҫулталӑкне халалланӑ уява хутшӑнакансем ҫаксене халӗ аван чухлаҫҫӗ. Паянхи тӗлпулу Японинче пурӑнакан ҫынсен интересӗсемпе, Японинче пурӑнакан ҫынсем мӗнле пултаруллӑ та хитре интереслӗ ӗҫсем туса хӑйсен пурнӑҫне илемлетесси ҫинчен тата мӗнле музыка енӗпе интересленеҫҫӗ ҫав вӗсем выляса, юрласа пурӑнакан енӗсене пӗлес килнипе, интересленнипе пирӗн преподавательсем те тӗрлӗ-тӗрлӗ хӑйсен пултарулӑхне кӑтартас теҫҫӗ. Кунта ачасене кӗвӗ тӗнчине кӗртекен вӗрентекенсен йышӗнче хӗвелтухӑҫӗнчи ҫӗршывсемпе, вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе интересленекенсем нумай. Японире ҫӳҫ тыттармалли хатӗре хӗрарӑмсем пурҫӑнпа илемлетеҫҫӗ. Ҫакна канзаси теҫҫӗ. Пурҫӑн вырӑнне атлас пусмапа та усӑ курса хитре чечексем тӑвассинче музыка шкулӗн ертӳҫин ҫумӗ Елена Хрисанова маҫтӑр. Флейта чӗлхине вӗрентекен Каролина Христофорова кӑҫал Вьетнамра каннӑ та унтан пурҫӑн кӗпе илсе килнӗ. Ҫак кӗпепе уява илемлетрӗ вӑл. Пике ачасене оригами мелӗпе чӗр чунсен кӳлепине тума вӗрентрӗ. Кунти сасӑ режиссерне вӗрентекен каччӑ Япони анимацийӗпе кӑсӑкланать. Пирӗн молодой специалист пур, основы звукорежиссуры текен предметпа ертсе пыраканни питӗ японский анимационный мультфильмсемпе интересленет, японский кӗвӗ, ташӑ енӗсемпе интересленет. Ҫавсене те хӑй мӗн чуль пӗлнӗ таран ачасене хутӑштарасшӑн, пӗлӳ илтерттересшӗн. Семен Ахмеров мультфильмӗсене кӑмӑлласах тӑвать. Яппунсен сӗмӗпе кӗввисене те хӑех ҫырать. Унӑн пултарулӑхӗпе те паллашрӗҫ пухӑннисем. Тавракурӑма аталантарма май паракан тӗлпулу иккӗмӗш музыка шкулӗнче иртнипе вӗҫленмест. Пултаруллӑ ҫамрӑк педагогсем Шупашкарти ытти пӗлӳ ҫурчӗсене те ҫитсе килме хатӗр. Часах вӗсем Япони ҫӗршывӗн тӗлӗнтермӗшӗсемпе 11-мӗш шкулти вӗренекенсене паллаштарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.